There's a bluebird in my heart that wants to get out, but I'm too tough for him. I say stay in there. I'm not going to let anybody see you. There's a bluebird in my heart that wants to get out, but I pour whiskey on him and inhale cigarette smoke. And the whores and the bartenders and the grocery clerks never know that he's in there. There's a bluebird in my heart that wants to get out, but I'm too tough for him. I say, stay down. Do you want to mess me up? Do you want to screw up the works? Do you want to blow my book sales in Europe? There's a bluebird in my heart that wants to get out, but I'm too clever. I only let him out at night sometimes when everybody's asleep. I say, I know you're there, so don't be sad. Then I put him back, but he's singing a little in there. I haven't quite let him die. And we sleep together like that, with our secret pact. And it's nice enough to make a man weep. But I don't weep. Do you? ¿Hace cuánto tiempo estás vos acá?
Porque no sabés lo que me pasó. Vine a ver una banda de amigos de rock and roll y me dieron mala dirección. Llego, puerta, y caí acá. Fui para allá, fui para acá, mis amigos no estaban. Y no encontraba la salida. Era como que si la salida no existiera. ¿Me entendés? Al principio, yo pensé que no me iba a bancar ni tres minutos acá adentro. A la hora me sentí incómodo. A las tres horas ya estaba acostumbrado. Y ahora, que llevo cuatro días acá adentro, estoy completamente convencido que esto que está pasando está bien. Acá adentro. Are you enjoying yourself? Are you happy with your life? I don't think so. Buscando la entrada para irme. Pero siempre que estoy por salir, se presenta una situación que me atrae a quedarme adentro. Es como que todo lo que me presentan me seduce. Y no es que yo no quiera irme. Es que, digamos, todo lo que cada situación que aparece me hace sentir, desear quedarme. Y sí, a mí lo único que no me hace irme a la mierda de acá es esa rubia que me tiene loco. ¿Vos alguna vez escuchaste hablar sobre el deseo? Mi abuela era jugador compulsivo. Cada cosa que rodara, flotara o corriera, él iba a poner lo que tuviera en los bolsillos, con tal de haberse sentido ganador. Un día me contó que entre carrera y carrera no había tiempo, nada, no había nada para hacer. Entonces iba a donde estaban los perros o algo. A él nunca le pareció bien que los perros corran, porque para él es un bicho noble, ¿viste? Estaba bien que estuviera corriendo. Pero él, con tal de apostar, le daba igual. Rara vez en las carreras de perros alcanzan la liebre. Uno ve a los galgos corriendo tras esa liebre mecánica, tras su falsa ilusión, tratando de alcanzarla. Pero siempre la liebre termina metiéndose en su refugio. Y ahí se termina la carrera. Extraordinariamente, alguno de esos galgos un día se adelanta a todos. Y vaya a saber por qué. Llega, salta y atrapa la liebre. Y al atraparla, le da una descarga eléctrica, que es lo que hace funcionar esa liebre. Lo mata. El perro cae, todo chamuscado, fumigado.
en la pista. Y ahí, tendido, muerto, el animal se da cuenta que alcanzar el deseo, como al amor, lo destruye todo.